Enw fi di Enlli, dwi'n 20 oed. Nes I drio mynd I brifysgol, ond do'n I'm yn keen arno fo, o'n I'm yn licio'r cwrs na byd. Ac nes I ddewis wneud apprenticeship achos o'n I isio aros, o'n I isio profiad newydd a neud o mewn ffordd gwahanol, ond o'n I dal isio ennill cymwystera fi gyd. Dwi wedi cwblhau gweithio llawn amser wrth wneud cwrs coleg AAT ar y pryd. Dwi wedi penderfynu wneud hwnna achos mae o fatha, ti'n cael y ddau ochr gorau o'n fo rili, ti'n cael y profiad I gyd yn gwaith, ti'n cael dysgu bob dim wrth law. Cyngor Gwynedd dwi'n gweithio I ar y funud. O'n i'n gweithio nhw tra dwi'n gwneud apprenticeship hefyd. Ar y funud dwi'n gweithio yn yr adran gyllid gofal, so mae yna lot o waith gyllid yna fo obviously wneud efo cwrs fi, ond mae yna lot o fatha teg yn meddwl am pethau tu allan iddo fo gan bod yn yr adran ofal. Pam da chi'n dechrau efo'r prentisiaid yn cyngor, maen nhw'n rhoi fatha sesiynau arbenigwyr iddyn ni, so fatha rheolwyr adrannau gwahanol o rhoi sesiynau iddyn ni'n dysgu ni amdano be maen nhw'n wneud. A dwi'n teimlo mae hynna'n rili fatha hawl, achos pan ti'n dod syth o ysgol, ti'n rili dall fatha byd gwaith a fatha do'n I ddim anyway, ond ni'n dall byd gwaith. Peth gorau am wneud prentisiaid oedd bod o basically fatha the full package. So ti'n cael ennill pres, ti'n cael gweithio, cael y profiad fe gyd, a wedyn ti'n cael ei qualifications chdi. So, fel yn dweud, dim negatives amdano, ti'n cael bob dim sa chdi isio.